Заводы поселочы байгом сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон. Скъолайы агъоммӕ уагдоны ис 280 бынаты. Ныридӕгӕн дзы ис 135 хъомылгӕнинаджы. Курдиӕттӕ ныр дӕр исынц. Сабитӕн сарӕзтой ӕнцонвадат уавӕртӕ. Кадджын мадзалы бацархайдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Уӕрӕх спортивон зал сси сабиты уарзондӕр бынат. Ам бирӕ тренажертӕ ис, ӕмӕ дзы иу дӕр афтид нӕу. Сабитӕ хъазгӕйӕ кусынц сӕ физикон цӕттӕдзинадыл дӕр. Хъомылгӕнджытӕ сӕм ӕппыныдзух цӕст дарынц. Гыццыл дарддӕр иннӕ агъуыст. Ам та хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрвитынц сӕ уӕгъд рӕстӕг. Сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндоны ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Уыдон куыд сабиты, афтӕ сӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц. Впечатления только положительные. Здание огромное, красивое, внутри группы большие, оборудование много разного, различного. Мы пришли первый день, ребенок с удовольствием сразу включился в игру. И воспитатели очень приветливые, руководство, поэтому я полностью довольна. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны бакондмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Хъӕуы иу рӕвдауӕндон йеддӕмӕ нӕ уыд. Уый тыххӕй бирӕ ныййарджыты сӕ сабиты хъуыд Дзӕуджыхъӕумӕ ласын. Скъолайы агъоммӕ ног уагдоны ис 280 бынаты, ифтонггонд у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ис дзы бассейн ӕмӕ райдзаст хӕрӕндон, музыкалон ӕмӕ спортивон залтӕ. Алы къордӕн дӕр кӕрты хицӕн хъазӕн фӕз. Специалисты у нас будут все, которые нужны в детском саду, таком большом центре. Это и логопеды, и психологи. У нас есть единица тьютора, ну, врач, медсестра, спортивный. В общем, даже есть у нас тренер по плаванию. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Федта бӕстыхайы агъуыстытӕ, ифтонггӕрзтӕ, аныхас кодта ныййарджытимӕ ӕмӕ сабитимӕ. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ма эксплуатацийы радтой скъолайы агъоммӕ фондз уагдоны. Фондз та байгом кӕндзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Это порядка 1900 дополнительных мест для наших детей. Мы видим сегодня, какое качество. Уже современный детский сад оснащен современным оборудованием. И я хотел бы отметить и поблагодарить и подрядную организацию, которая сегодня выполняла эти все мероприятия. Поэтому наша самая главная задача именно создавать комфорт для наших детей. Ныридӕгӕн рӕвдауӕндоны ис 125 сывӕллоны, фидӕны дзы ӕрбынат кӕндзӕн 15 къорды. Райдзаст бӕстыхай сабитӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.